plus tour video wngnai. So hey guys, welcome back to new video. Okay, tini ni video hwnkha khe chini college tour khainai, tini college tour video wngnai. Okay, ang to norokno waisa phano chini college no tour khai phunukya kho. Okay, gate ni simi chini college o koita koita track tong, mane koita koita department tong, amorok phunuknai, khe chini college ni hostel wngkha, norokno jotono phunuknai. Khe tini ni video belai kheno hit wngnai, norok video no skip khai norok paithak jora nai tonglai di, norok tini vlog no nai enjoy khlai di. Finally, tiyar kongwi ready wngjak, tei tabuk hwnkha khe thangsinai. Finally, phai sok paikha tabuk hwnkha khe chini college ni gate bwskango. Hwnkhe norokno gate ni hoiteno phunugwi thanglai ta. Hwnkhe mo hwnkhe chini college ni gate. Mo swnama rok bisi balok ya kho, taklani swnamo ta. Chwng jephuru admission wngjak phuru khe swnam ya kho. Hwnkhe chini college thik jat National Highway bai nangjak. Mo hwnkha hwnkhe Assam Agartala road ta hi. Naidi omo bai pura nangjak hi. Omswk gana. Omo kisa phaikha hwnkhe no chini college malai sinai ta, hwnkhe mo khe chini college ni gate ta. Hwnkhe norokno tabuk bisingo thangwi teibo phunugwi nai. Tabuk hwnkha khe sobaikha jat college bwskango, hwnkhe chini college ni bwskang jora o naidi buphang kainwi kotorma tongo. Mo hwnkha khe jamuk buphang, jamuk to norok sinina. Mo jani bwthai thaiphuru khe birat thaibiwi tabuk bo bwthai kisa kisa wng tongkha, hwnkhe mo hwnkha khe sampari buphang birat khe motom bahai hai se. Hwnkhe chini college ni thik bwskango no duita buphang hi omo khai. Norokno college bwskang phunukna swkang yang chini college ni hostel abono swkang norokno phunuknai. Hwnkhe tak hostel phasing twi thang tongo norokno hostel phunukna bagwi. Hwnkhe mo hwnkhe chini boys hostel hi, boys hostel ITI Khowai Tripura. Naidi hostel kotorma, chini college ni hostel kotorma. Mo hostel aswk kotorma tongphano se kebo tongnai se kwrwi oro. Haino khali simi se mo. Hwnkhe oro ni BSF rok miya thangbai khena. O election duty ni bai phaijak naidi. Mogo hostel hwnkhe mo hwnkhe tam rok sido. Agini nok kwcham. Oro rogo hwnkhe o Mack diesel ni gari tonjak, college ni gari khe tongo. Grand i10 da tambo oro tonjak tamo khe bisingo. Nuk mankha na mo hwnkhe chini college ni hostel, boys hostel ta. Norokno chini college tour khai phunukma phunukma kolomtwi kolomtwi phai thangbaikha. Satung jora bwlwi tungmani jora wng bagwi ekdom pura hoi hoi wngma thangkha satungni. Hwnkhe tabuk hwnkhe norokno phunuknai chini college ni front, mane college front ta bwskangni phunuknai. Hwnkhe norok nugwi mankha na mo hwnkhe chini college ni bwskang. Wow, pura hit wng tongna hai da chini college bwskang. Mo hwnkhe chini college ni front ta. Tabuk hwnkha khe norokno college bisingni phunuknai. Hwnkhe naidi chwng o bwskang rogo no bike rok ma tonwi o, karon tang hwnkhe chini oro parking alada swnamjak kwrwi. Aboni bagwi oro no sakolom rok bike ma tonwi ta. Hwnkhe mo hwnkhe chini college ni bwskang bising. Hwnkhe puila chwng norok nugwi manai notice board rok, oro khai chini college ni notice board rok ribo ta. Ehe duita. Hwnkhe mo hwnkhe inauguration rokni je sabo agi inauguration khaikha amoni ta swi tonjak rok he. Norok nugwi mankha na. Tabuk norokno swkang ground floor swkang phunukgranai. Oro tam tam track tong, tam tam room tong. Hwnkhe mo hwnkhe chini college ni chikonsa garden hi, oro hwnkhe chwng khum rok kai kai tonwi ta. O jaga hwnkhe tak to khum rok thwi thangbaikha. Waisa phuru khum tong phuru khe naithotok wng tongbaio ta. Eko nugwi mankha na khum rok. Hwnkhe o jaga hwnkhe garden ta. Khum rok haino kaitorni bai ta naithok khe. Norokno yang twi khe guriwi, yang twi khe guri phunuk sinai. Puila chwng ground floor swkang phunuk granai. Hwnkhe puila chwng tongo oro hwnkhe medical infection room. Hwnkhe mo hwnkhe chini library room mo. Oro library room ta. Hwnkhe yango hwnkhe washroom. Norokno puila chwng ground floor swkang phunuknai, hwnkhe yang khe staff room eko. Norok nugwi mankha na mo hwnkhe staff room. Yang digi khe. Puila swkang mo hwnkha khe mech diesel, mo khe mech diesel trade ta. Oro hwnkhe mechanic rokni omo hai ta o bisingo. Hwnkhe chwng to oro hapnani permission kwrwi. Tangwi hwnkhe janja trade o chwng trade in charge sara permission mayawi chwng ma habya ta. Hwnkhe oro tei kaisa tongo mo hwnkhe computer aided embroidery designing ta hi. Omo hwnkhe mo khe bongni lab ta, mane bongni practical room. Mo khe fitter, hwnkhe yango electronic mechanic tongo. Mo hwnkhe fitter, hwnkhe fitter hwnkha hwnkhe mo kaisa fitter trade. Chini Telamura ITI Institute ni jotono se best trade omono. Hwnkhe oro hwnkhe IT lab. Mo o bisingo chwng norokno hap phunukmani ta, karon tangwi hwnkhe mo hwnkhe chwng oro mang theory class khai, aboni bagwi chwng oro habwi mano ta. Mo hwnkhe IT lab chini mo. Hwnkhe yango tongo office room tongo, training section room tongo, store room tongo, hwnkhe record room tongo. Hwnkhe yango hwnkha hwnkhe principal sir ni room. Omo hai ta. Ono to ground floor o to tam tamo wngo tong phunukha, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe yango first floor o phai tongo ta ang. Hwnkhe oro first floor o kai phaikha hwnkhe prothom swkang hwnkhe fashion design and technology trade mo khai fashion design rokni ta. Hwnkhe yang khe classroom, mo hwnkhe classroom ta chini. Oro hwnkhe chwng class rok khaio ta. Oro electronic mechanic, fashion design, architecture, hwnkhe ICTSM. Jotoni no alada alada mane class oro. Oro hwnkhe class theory class rok khaio, hwnkhe practical o je thajing norokno ang phunukha architecture tam, sorry, fitter, mech diesel rok hinwi, hwnkhe aro hwnkhe practical khaio, oro hwnkhe theory rok class khaio ta hi. Norok nugwi mankha na. O yang jotono mo classroom mamang mo line kaisa jotono oro. Classroom mamang mwswk jora. Yang classroom, hwnkhe mo khe yang toilet room rok ta, bwrwi rokni bagwi hall toilet mo khe. Hwnkhe yango tei tinta practical room tongo, mane lab ta. Mo tongo architectural assistant, mo tongo DTPO, mane desktop publish operator ta. Hwnkhe o yango hwnkhe chini ICTSM ni. Norokno phunuknai chini lab bo tei waisa. Yango hwnkhe his toilet, mo khe chwla rokni bagwi toilet, toilet rok jaga rok se phunugo da hino hino siro. Mo hwnkhe chini trade ta information and communication technology system maintenance. Mo hwnkhe chini lab room jat kona o pura. Naidi toilet room bai pura gana. Mar khe tungsugo hai phano chini room o. Hwnkhe norokno chini lab bo tei waisa phunuk phio nai. Ang to norokno age o bo chini lab phunukha. Hai phano tei waisa tini tei waisa lab phunuk phio nai kaham ma khe. Mo hwnkha hwnkhe chini ICTSM ni lab. Hwnkhe oro hwnkha hwnkhe teacher achugo ta. Hwnkhe mo sir use khaimani printer rok, monitor rok, CPU rok, amo sir ni bagwi. Hwnkhe oro hwnkhe je chini practical o je nangmani jinis jotono o bisingo tongo. Mo jotono mane sir ni yago mang chabi mo chwng langkha khulok maya sir ni permission sara oro. Jotono oro chini practical je nangmani jinis jotono tongbaio ta. Hwnkhe mo hwnkhe jotono CPU mamang. Hwnkhe norok ta age saka. Yango tongo battery, current rok thang hwnkhe backup wngnani bagwi. Hwnkhe eko yango tongo network switch. Hwnkhe mo tongo hardware trainer kit bo hinmano, PC ni hardware kit tamo khe je CPU bisingo tam tam tong amo jotono eko yang phunukjak ta hardware part. Hwnkhe tongo oro LG TV bo tongo, TV bo naikhe nai tongmano chini room o. Hwnkhe eko yango same, hwnkhe yang UPS rok kwbangma. Omo hai ta mo hwnkha hwnkhe chini ICTSM lab. Hwnkhe guys, norok to nugwi mankha na chini college ni college tour rok, ang to norokno je mansak kaham khe no phunukha, hwnkhe tam tam trade tong phunukha, hwnkhe chini oro total atta trade tongo, fitter tongo, electronic mechanic, hwnkhe ICTSM, mech diesel, hwnkhe CAD tongo, mane computer aided embroidery designing tongo, tei kaisa khe desktop publish operator tongo, tei kaisa fashion designing tongo, tei kaisa hwnkhe architecture tongo. Hwnkhe oro ata trade ni bisingo joto best trade hwnkhe fitter, fitter hwnkhe motamoti best trade, hwnkhe chini electronic mechanic bo best trade no, mech diesel, tei chini ICTSM, architecture, amorok jotono trade kaham mangno. Omo hai ta hwnkhe norok kebo admission nanani muchungwi tongkha hwnkhe, mane o year o admission khajaknai uansuk tongkha hwnkhe norok khajagwi mano, norok bobo trade o khaina muchung, norok jodi so electronic mechanic rok khaina hwnkhe EM o admission khajak mano, hwnkhe romdi norok kunu kaisa fitter trade o khajak mano, hwnkhe norok, tam hinai oro 2 years course khaiwi diploma khaina muchung hwnkhe direct second year o thangwi amo wngkha hwnkhe norok 2 years trade bo khaimano chini oro 2 year trade tongo, fitter tongo, 2 year trade, ICTSM tongo, EM tongo, hwnkhe tei kaisa architecture tongo. Total charta mane second mane 2 year jat trade tongo ta chini oro. Hwnkhe norok tini ni video no naithokjak hwnwi kha khlaio, naithokjak tongkha like, comment, share khaina ta pokdi. Tini ni video aswk no nai, haino haino norok next vlog o tini malai.